Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ulfa Mawadah Ningsih dari mahasiswa profesi Fakultas Keperawatan Universitas Andalas. Nah, kali ini kita akan sharing mengenai cara mencuci tangan. Yang pertama adalah dengan hand wash atau hand rub. Cara mencuci tangan dengan hand wash atau hand rub adalah selama 20-30 detik. Kita lakukan ya. Langkah pertama, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Selesai. Nah, perlu kita ingat, waktu mencuci tangan itu ada 5 momen atau kita kenal dengan 5 momen mencuci tangan. Yang pertama, sebelum menemui pasien. Yang kedua, sebelum kontak dengan pasien. Yang ketiga, setelah kontak dengan pasien. Yang keempat, setelah kontak dengan cairan tubuh pasien. Dan yang kelima, setelah kontak dengan lingkungan yang berada di sekitar pasien. Nah, setelah itu ikuti saya untuk melakukan bagaimana cara mencuci tangan dengan menggunakan sabun. Ikuti saya ya. Nah, baik teman-teman sekalian, langkah kedua atau cara kedua untuk melakukan kebersihan tangan yaitu dengan menggunakan sabun selama 40-60 detik. Yang pertama, kita hidupkan air, kita basahkan tangan kita, lalu 1, 2, 3, 4, 5, 8, 1, 2, 3, 4, baiklah teman-teman sekalian, cara yang kedua untuk mengurangi cara penularan atau risiko penularan infeksius adalah dengan memperhatikan etika batuk. Ketika kita batuk, ketika kita tidak memiliki masker, ketika kita memiliki tisu, kita bisa membatukkannya ke dalam tisu kita. Setelah itu bagian dalamnya ditutup dan dibuang ke tempat sampah. Nah, yang kedua, ketika kita tidak memiliki tisu, kita bisa menggunakan dengan bagian dalam kita dengan menutup hidung dan mulut kita lalu membersihkannya. Oke, ingat ya teman-teman, jangan sampai lupa. Nah teman-teman sekalian, itulah sharing kita hari ini mengenai cara mencuci tangan dan cara etika batuk. Semoga kita semua selalu dilindungi oleh Tuhan Yang Maha Esa dan tetap menjaga kesehatannya. Saya undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.